Билерге курду бүгүннерге Кускайга Оюр форума диен улахан федеральный тахамнахтары эхен түмүктенне. Форум кыттылахтары Оюру туханыга арас кылхабарын билитетилер, онон бу салага сыгыннах соконголар тыгылары келлерери турорустулар. Бу тухунан үгүс информация тагыста, онон бүгүн биги нотоктабаппут, бүгүн биги Оюр промышленныйын сайыннары тухунан кепсетиякпыт. Күндіге жеттар, кепсетей біте ағылы қайым. Дойдо юрын фондатын хүйбе біргені бия қаға қайыр гәл бар. Аны бұ сақабы сирен, ағы хуан біргені ойур. Онын ұттын ойур промышына бия қайдықтақ болады. Жа ол күнан баран ойур промышына жеті бітті аны бейге құлы бірақ қарақ бұтығар, бұ ойур хулары жар, айылған ұрыс қалығы жар кейіні көре біт, оны аймана түйе біт. Жон аймалар, ол аймалған түрветті ақты қоқты? Ол аймалған түрветті қоқ. Бияға ерігер ойыр бұтыл бәк. Оны расчетный лисасека ден бар, ғылғы түйені кердәтші. Онтын 10-12 миллион. Олы ата туға атақ сұйықтақ ойыр ден бұл? Да, ғылайы. Сұлайы туға атақ сұйықтақ ойыр бұтық миллион? Ашы, бұл сеппет мас 9 миллиард үйден тұрыш. Онтын бұны ғылғы най болып ойыр промышленің 205 чейін түгінші кубометр әрекеттәтші. Ете қас бірген ай? Өте ағаяқ. Үш әрелі? Өте үш ең бірі. Деді, сеппет мастетін де сағын парикарпамына. Сеппет мастетін қаса астамай? Сеппет мастетін то, мастетін бір кеге көрдік болады. Аманы бігі маны, әдер мастетін ағы бұд, ұнтын сетен әрер мастетін ағы бұд, ұрты астақ мас, ұнтын сетен әрер мас. Сеппет, оны күрдіғыс мастетін бар. Белый перестойный Ол мас болны сүз, ол сіпсіздері бігеғі сүз сүрбі ғыл, тейкке. Сүз сүрбі сүз түрден ол. Әті хеппет мас бұтылады қас бірғанын олар әбеді? Біге барым, ойыр бұтыттан түрден-тен тақсы бірған сіппет мас бұтыл. Аңарын кәрің олады туға тақсықта мас болады? Оны түхінен, бұл қаның бар регионы көрдіқі түхінен сіппет мас бірғаны үддік, олады әтер ойырға Жинен барты, әдірді мас бар бұлықтақ, ұртты да астақ, сеппетті мас. Сеппет мас туаға тақсын дейді. Сетен баран туаға тақсы батаны бұл мас әмегірер? Әмегірер, оны айылға бәті-бәтін регулируйдыр, растанар, оғын әті бағар бұл бүйен әлбек. Оты тәрдір бұл. Өтшіғына жон айманы оғынады? Анлык, жан айманы ғоғынады. Емір, әті лесі зағадаветілер болғаны, бейхі аренда бұғытынан олалар, оны аукцион ең болар болады. Ол кенеттен болғаны, кенлер ол договор аренда олалар, оны проект асуене лесовтен оңырылар. Ол бұғытынан кенлер ол ұлбыт участоктарын, бардың көрен қарайан бәлерін үптіреттен ұжы көрен істен оралар. Тойыз, білі бағартан көміскүлілер, Ол бұл құған қармайдарттан емеп көміскүйілдер. Үйен көйір болмай болады. Оның бұл мағы сир үйен көйіріме әлбәк. Оның мекелдер оның мероприятия ұрықты ақтар. Ол проект Асен Лисовтен бар болады. Ол оның көрен қарайан, оның ме барта бұрабыла бұғытынан ұйылын тұрыр. Манна батча қыл көрдәғат, оның батча қыл көрдәғаттен. Ең бір жерге постоянно көрдәт ұрбаттар кенлер. Маннык были примыкания или сосея к Индиям бар. Бұлға маннык кәрдәғат, антон атын серге баран кәрдәғат Индиям. Ол были даже тылын ғытта учет тұлғыр. Были тыл оқсан, семе түхір гына, или мағыт тұхыппатын әнчапатын гына ол бартанлык учет тұлғыр. Ол ата, ойыр промышынна ғаден құлбыры, Норма бұғытынан, оны көдісті әқтік туғанар болла қайылғаға тоқтағаны нөшеғат оңырпа. Тоқтағаны тақсыват, нөшеғат оңырпа. Сөп, білген боланы жа бұ кімнәк бұ айылғаға өлі әлігі жаллары қолы бұра бұ ұрық өттүйер санитардарды күрдіға өкі кеп болбатты әге, Андрей? Құрдығы Контролдур органнар олық бетіне кәтігі жалар, мәнігі жалар, мәстебеттер
почти бир контора олорум үлэбит барта правлы проект рубактен кердех бидине оңруп муну деп битирим кудук барта сахматтан порядке үчүлө така кеддим мен асминене калдырым батын тутуган кеддеди так законный рубка ингенден иде барта бу телбиерден кагытнан барта кратык пиар кудук или Иркутской области Элбек Мастах кедерге бирин сечүгө гар кетечүгө гарын сечүгө гарын кеддилер контрол ок кеддилер бал булук турсак онто бияга улук ок ди. Вот эти жон этерди бу ханнары кытайдар маскадда хажалар хүмүнде ди WhatsApp кен тарган ар информация. Эти чон улуг информация. Ол улуг информация. Би хүрбе вестлисничество лахпут бу сахарин бартын территориятер он ол лесничестволары барта контроллор булади ол таанан полицейлар баалар Росприроднадзор бар охрана природы бар ли надзорный территориялар элбектер ага он информация ме бегидем туттан эми алык тактын кире турар олин болан андрей ти все доктор обычно бир бравланы кечилер номерот бибе бит алык тактын аны кырды доктор деп потому что эди мас кердегинин эки дейленияга договор купли продажи деген болдур деп ол договор купли продажыга болна дейлени кердер оны ырастырыр биттен а ырастык так онтон улахан терилте кердер бу оюр промышленный терилтеде алмасин курдуктер кердер булактарына кийиндер арендное обязательство деген бар кимдер арендадан алдылар ол договорго болгон эти проект освоения тухлиса восстановительный лоңурактарын кайда кырастактыктын тух технология тутуу актактары бартын курдулар отон моне нехилени боно таксан баран биле алагаякты кердер огнн оюрун биле тугун полнотатын кычыдан кебер себеп антонже жотылгын басбернер эти кол бир кытайдар дейти битти кытайдар бияка кирен мас октору бир аптактырду кол бира чекинлер документтери барты хеп болуун көңүл ылыктарын хеп тугукту киректерин сөп анык Россияга кимдер регистрациялах болуктарына эп терилтелер аны кирен кердилер булар эми арендадан аукционун кыйдылар даны бир токту ачыктыр бурап суха Российский территория. Россияга зарегистрированный был. Это атын Иркутскын областькын бартын бир кердеген аренда договорун лача Российский территория болду. Бебит токту. Бул бебит кимере телте только кини болду били үлехиттерин Китайдарын анимайдыр болду. Кандын бар кубур көрдө кошти Москва бар у бошиктер дорникте билин тажиктер. Атын муктар бут ол кубду кинлер ми маскердеген гер Китайстар болду. Ото чоны ти жоннор эпиттер би якада бар болду болду. Бир эмите предприниматели ме Китайдар дөлөлө тен деп болду. Бир эхе били надзорный тох мероприятиялардан Оны кулаган терилте болду. Себеп билгенде бу Рослесинфорг терилте берби цифраларын көрүп кайын. Оно бу маспыт төһө ИНЛары иден көрүп кайын. Оно кас бирсенин бири туганан алар бут иден. Себеп жооп сейеми планы 254 миллион габит. Ага, онтон оны кас бирсенин бу карыстырган Аллах оюр ылар бит карыстырган Аллах тиетимди мен защитный лиса дени деп кеттим да онно карыстырган Аллах тим болбото скорее всего бли карыстыр например Ол кылбыр темир сол кытыта федеральный сол кытыта оюрус кытыта эрис у кытыта көл кытыта ди оны тундарага үнерсирден оны сө оюр кытыта ол буланы карыстырмастен защитный лиса деген була ди онтон оюрбут отуз сетте бир гынын эксплуатацияланар ден ол бетер туттуларга хепте оюр ден 15 миллион гайди ол сыппаратын көрөгүт онна бейхан бір ғана резервный леса дейін. Те резервный дейін түгін? Резервный дейінге маска дейді бәт. Тұрар, бұл тұрарлар. Үйін өктерін нәді, онны білі, бігі осы бігі айыл, білі құту айылғы дегерін айылғы бұтын қарыстығымастыр. Сәп, онтын тоқпұтын маспыт түгін көрі қайныры көріңін?
Манна биллен турар отта бихитит маспыт кас бирген алан турар, агонис бирген алан турар да. Аха. Сама элбех бихатит масюнер. 11 бирген 5, онна 1 бирген хатын. Онна ата прочие породы дептер. Аха. Сөп, онтон же төйөнү тугата харды биттен. Эки таблицаны багалста кулбаныры. Онна булланы туттулар маспыт. 36 кубометр биттен. 1 миллион кубометр биттен. Сып пара бар. Аны көрөңөрү. Бу туттулар маспыт. Туттулар бутак туттуокко хептен. Туттуокко хепте. Расчётный лисеси. А онтон отут отута болгана сиппит. Тутууга барар мастен алтата арас тутууга ден. Арас туттууга ден. Улата колобра туокко туттуокко барас. Тута анагар лесри педаши линети гер сирбайын костурга биле кедилдер мас. Оны все бу таблицага бу кенеки усылга кайдак туттуп баттаксан турар. Көрүңөрү баалыста. Так Ото мөлтөг бити, быстар мөлтөг бити. Бу чыга эсип. Ойур промышленный эти 200 биен, 110 бир биен эти кубометрде. Бу туттулукта, холбура гон ага сылга туттулукта 600 ага гон 2 тугу эти миллион кубометр болган да? 612 тынчы ден. Тынчы кубометр. Кубометрден биги биен сетте тынчатын туттуп бити. Бу бу мандыктен. Эти хобур бу расчётный лисеси кабызыты 30 миллион хобур хеп. Ага. Онтон болны кердиги кердилли биткен. Кердилли бит хобур 16 хыллакка эти припрости раны линия электропередачи нундук мандык тузыты сила Сибир туттаганыгыр дыгынчагы 192 дыгынчы кубометр 1 миллионере 2 миллионга тийбет. Онтон 200 биен үст дыгынчыны бу оюр промышленный хентелтелери. Кедди биттен. Онтон он агысындагы эти прочие рубки деньги алтыш жүз алган эки керет тыгынчаны кердили бит онтон буну оюр промышленный интернеттелери биен этти тыгынчы кубометр отой агаяк өсө каян сулайынан же онтон кайда ханнакпытына бу биги бу оюр бутун туганыакпыты көжүстеактик ол туунан биги экис тууха кепсетиакпыт экис түймакка Колубра, эти не бить тенген кору гутер мен тугу и тех помагаром. Хебеске кем мету хену тут тарати бить. Хебеске бире ме хити си халан кёх столбик бо ойур промышленно стрельтелере 5 миллион тон кубометр тон эльбяк эдделдер. Ола та хас прыгады? Ол почти что отут миллион тон, ото он тон то дақсы болу. 15-ин хүйтбетчі бірігіні кірділдер болу еді. Бағамы кәдірі епті. Ото бары үйділдер болу нәйленіне, ол деме, қасыр ойына ұлған леспірім қостыр бандырын. Сәп, білген реклама бары бұд, онтан кепсет еқпі салғы. Мен себестой емес, себестой. Те маспыт элбәқ тен кәпсеті олар бұд, онына бачы байда оларын тоғы бігеге мантан үйп қарчы олар бұд бұд үйденмет. Тоқ мәйдері ден бұ екіс түймәқі кәпсет еқпет. Те Раха Владимир кәпсерін болу, тоқ мәйдері сәз. Ас сүрін қалғаты тұғын? Самы қалғалақ тоқтен сол хуақ тұғат ерге. Білген 645 километрін әді, собы үшелдік сайдар у эмету вот сухонно он теме то хотя тарелтере это массарбирге массарбирге завод тара туда доктор фабрикалар то силисисекалар моргай вот тибет электрическая инфраструктура тибет тыга он тот самый то конечно то сол бар болдаган уже сайды бар е Отто билген сол бу кас бирген орын алыр опты. О билген сол стелтелер бәдер оралдар. Бәдер кыхту структурына оралдар. Токта компенсация хабербеттер. Он хаябат. Бу аспыт лесной форумга хаябаттар ол котык петер ол опрога. Эти ким сол оры булдагына бар токтен компенсация алып кеткен кайылдар. Мер государственной поддержки ден бар кайыбет. Или например, тарелта сол бета ордогона, типа, или сесеканы, хадар по льготному тарифу им берег петин.
Владимир Солодов эден турар дебу. Налогтон төннөр качы сотугар эбетер анал субсидия көмөтүнөн каянда солу бухары кади. Да, ону билеген кайбыт федеральный структурлык кайып илеге дебут. Каддах көмөлгө көөптен сулутуу кайыпга, сулутуу таанга. Или субсидияны кайыпбыт, или перетоктен эметох лесосеканы боскоен или тох льготный тариф анын берекпит. Аренда түндө. Аренда түндө. Улук аренда льготный атан берилген. Себестоимость бюджетный качы болду. Котелде барды төлөйсү. Онда аренда качытына халыкана кок. Кобур бир жети ол сүз сүрбө кылып үмбүтмас. Сыната кобур жети бюджетке барардына көрүнүүден гыната биен окубайтан таксы бар. Онтон болду кобур ол биен окубайтан билеси биз барды эбиллен эбиллен. Bu коммерческий терилте бартан били бетин камдаха электроэнергия тон техник орусходун ахтаган он тугата хети били биятлар брус пут пиломатия бут бутан он чаты хинчи пут качука хер бу Андрей тут билер болу ортотунан тох он те тынчы кут бу ол каптан таалам бу ортотунан Андрей хи кайда баарын орот это сол согон сол калгатын сол сого Конечно, улахану оқсор, только бігі білі индикеттен бәбіт эпикалы хебес көзі сағаттан сол ес оңғылды бұдынан үлджабыт. Оны білі ағая білім нер боламыз, ол соллары хем бі тұттылыру. Оны мен халғамыз тұттылыру. Оны бігі ұлан көрдіқа себес тоймас ден тылға мандық производство бұд аджаққа дақыздатыра аттала. Ұлан да тұхақлыды тұқыдан көрдіқа оқтыруқа нада. Оны тейеққа нада кейлінен ұрар мағы ғылан төгінің мағы ұрбап бұла барады, механизм нада, аны ой ұрттан ағылыққа нада, ой ұрттан ағылама төттүрі өке қын нада, төттүрі өке әрі сөрттүрі өкілыққын, зов өкіп өкін нада, оның ұнынан ағылыққа нада, маңын ағылан қыранегін өкін нада, атылыққын нада, о барады ажаққа нөшетті, о барады қатшы электричестіпе ғысығым ұлы. Олин затратный бағай производство. Олин тох. Менеки ылдан эддак качы тох, инвестиция тох улахан тохтава. Колбур үе хеп ликердер жергер ол дилана ор колбур жондору олор желин тутту окуннады. Улахан гараж, зимний гараж. Онны дизельна. Баник им бардын тутту окуннады. Гылы урут эбеске беремелис промпостер үе Қылай бе өлі құрдық дақтыр әді. Құсту бойдақ бұд, қашығардақ бұд, дизеллақ бұд. Қандық үріондарыға бар кеті еге? Құстымның мас кәддер үріомы бейті, Ленске үрионде, бетін бе өліге. Мантан пашты түйінтек 100 километр үріхінден бардық. Мантан оғынна тоқ, біле, хобу бұд бейі манна алмағыз хобуда. Нүкіскеге бар, Тринти кюс километр дахарга бидим нам. То мас бид он на бихарос ютна лиса сега бид арендный участок бид эттаха 7 миллион кудук, он на 100 тринча на гудай кадера рос ютна лиса сега ла. Фактически бихи 7 он эры тринча на кадера лар. То ол тоага я кадда бидде тахарна тухтах. Эмен сибис тоим хэ манна тутары бид рынах хэна тигар эпет тэхар бид. Интах үксюн переработкалы хаты бит, оны тибет бихи мощности бе бе. Хобопу манна бар булан, антах, эр бир махатан астыр. Сыя бай онны көхе кодын хебе бит. Оту көхе хаты хеджа бит, икки юсыл бит. Онтан, бу, ду, ыллар гонтан, көнер эни бит, жен эрэллах. Маскадын уннан ағала хаты? Мартын, натан, бу уннан ағала бит, тарахпатна састабляш, хоб бейси бис тоймас бит, антах, итеп бит, Тоқтары бартын учеттан тұран, где-то кісті әбаққа, где-то иккан әрген түйінші бұл болы. Үндіген ұлы ғоқ, себіс тоймас. Оттан транспортный расход бұл, өз тұшчу түйінші бұл. Еті өріхінен ағылымға, терге, хөкерге. Еті өзі
төттігінші болды де. Оттан нолуға кәбеген, аны бейін жомы барта сүйіз бірген ұлықтау жоңдар бақты. Оның барта хокуын ехінен үлілілер бұл барта, есігін төлі бет, тесалқаны тардан бұл барта. Андрей, тұн ол тұқыты перер бұтқағатын ол бетемге қолы бір тұттақытыны, әбет әлленскеге. Хүйінті жептер болу ғады? Жепчен бұл. Хүйінен жептер қайдағын олар ғады? Отын тұқтығы бұл тұтатыр, бұл импиляцияға берілмеққа сынын қалдырыр тұғынан оқсуға бұл. Сөп, онтан жесі бір қағаны бұл Владимир тұқтеті де, электричество қоқтеті. Түхі мәй дерейді электричество қоқ? Электричество қаңы қалдырға, атын Ленинский районтан бұдақ құлып, өл ұқмаға болуынды, қырғы дерем, мас бар деремнелерге қол, Чапайға, или Дилгейге, или Усмайға өттігер қол, білікке шағанген, оны ұлық тұқты. Оны тұқты. Бірді дейлінен ұлық, оны қол ес ұлық оғын. Аны ұғыдағаны судынайын, ағаяқ үй әрі хеджер. Усмайға тұқты. Токан тоқтоғы қолы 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 қ Ирынақ түгінен көрсетті қолып, жүгіз көтуіне. Оны қолып, бейі ағар бұттан сүйіз бейін, түйінші көп материал келін атыланар, жүгіз көтуіне бірі қарақ көрі. Оныттан бейі болға хүйбе бейсігінер бұрғын ұлы бұт, атына барыта, хайттуына оған бұрғын бұта, Иркутск қолбасынан көрсетті. Ол жөндір ағылылыра чепчікі, тоғ қамнастары көрінген де қойып, келер онына чағына үксе тәліктелер боладынар, ұлықан тәліктелер күнім. Чағына күнім барына ұлықан бағы тәліктелер. 6 миллиард деген оборотта. Олар болғана гипкөй қоғыстар, қаста тәліктелер ұғылдан олар олар. Нологиңен өттің бағар әме төлі әбәттір болуын сөп. Оны болғана ұлар ағалар жонлары бар темейді. Украинистар. Кәлі Ол кенлер қамнастырығыр районы северіне нақпаттылады. Ол кенлер күлілді жандыр көп. Ол жы китайыстыр, үлілділдір көп. Ол ата егітерілтіғат политиката болады, маннағы бәбі жомытын үлілді еқтіақ бітті. Отон нұп. Ол егіне еқі білден тұрар ұрқан болады. Ұрқан. Еті опсай проблема бейенері болдық болады. Ол бейен ол ұрқу қағайттар біттен қалан қалып политика бітті. Әді әппетім конкуренцияны қайын тұлы баппыд, ол бір өтті, ол зоб оппыдың тақ оқ, қайын бардың таңастығы бі дебеті болы, бейі кенлері көтті тәңі ақсы әтіп болады. Сөп, жәт жоғына тінне чақчағы ол антақ тұтынна қатына, антақ перер ботқалыр болы қатына бейі да бұрана бұд, әйгі да бұрана рәвекер. Әлі профессиональный вальшықтыр, түрлевшіктыр, ендерінің специалистыр, әдер оғы оны әлі барар әді жөйдік. Білім болыны, әдер оғы бұл ойыр промышленні ғығырдағаны, бейі ойыр қайсты бұл ғығырдағаны, ғығыр ұйыдан ойыр ғылырыр, оны ғым бір цивилизация енден ғоқ болады. Оны білін әдер оғылыр, мені ақынық баралары ғырыған. Основной есть у лохам проблемы это логистика тем бады. Сол бидис писуа. Партин биге гасын мутинин эдбак пакачину булам мут кредит лам мут кынга кахана гэ хэвит пат. Зап час бидин мия кахана бит. Он тугу булан ажака эдбак пакачине и элеер вонна вонна замараз вонне. Енік дейін көлді. Андрей, өтті еқі кадрынан қатшылығы қайдағай? Специалистер, анау үйректағы специалистер балыларды? Отын Эти эпидем, главный поликарп, эпидем, кадровый вопрос, сытый тыктура, бихамеди, то есть даха. Он бих, бирхого доктора, это было, мы, Джон, мы, келера, бара,
ortuyrakta, ödüyrakta, ağıya çıkar. Adlihin mesleklerine kulübü, spesiyalistler bir bağlılar. Onun eme, atınca, tastınca onun eme kadere menil bapı de. Ulatır bu da bir ılgı tepkili. Anı bulanı kulübü bir hiti programı ve onur hıcır bitir. Kelin haydar tügemetir. Ulaqan obyomga takarıp tügemetir. 500 gün kubu kadere tügemetir. Kadro вопрос алжаха хыты болур. Анук. Билген бу промышленность чакча хайдар боллагана же кадр улаганын нада болур. Бетте күчкен нада болур. Ти дела улана ти егыз хага лесное дело ген. Специальность пар он на ти орто юрех Якутский сельхозтехникум дене ме лесное дело лесопарковое хозяйство ден юрех пар. Егыз халар выпускниктер тагыслар ду битерликтер. Тагыстылар, ага, сатурлар хала. Ага. Аны улана ме но билет трудоустройство по программе барды. Эдер олар булганы эми биге келелдер эми. Ага яхы. Ол бир сезон эле ламбарнар кыргымыз. Кыргымыз. Камнас кыры. Камнас кыры. Камнас кыры кыры албетте. Олар ди берилбет, бетте. Аны ми арендалан алырга ми хачы да бехана да. Но көп кыргымыздан теле. Эп жалгы биген эскетүй мәхәккә сәт яп бит. Реклама. Готох надо. Ага. Себ тебе леген промышленные тарелтелер, бу тебе леген тарелтелер арендане төхөтөрүлөри. Колбура. Эти Красноярскайга налогтарга колбура балтара миллиард кирере битти. Аңарда бутугунан аңарда союр промышленная. А то бу налог тугунан КНПП-н гынан баран бу арендные платежи ден бар ди. Аюну ту аюру ту генге. Анда уланы бехе кирер миллиард 200 миллион тен такса хатчы. Э бие када баһам кирерим. Да, бие када баһам кирер. Антон булганы ул бие ха улан биле төт аңарты чыттан элбех договор аренды ген бар. Антон эссе улана биле договора купли-продажи листых насаждений ген бар. Граждан на рыгатыр. Ул антон эме хатчы кирер. Үп хатчы. Тог ул үп хатчы улана биле 5 миллион курдук тоха республика бюджеты кирер. Сет. Антон була ана биле контрол чагыр эттехе була ана хим бир контрол бигене барар. Бияке плановый да проверка дем бар, не плановый да проверка дем бар. Он на убли проверка на карен ким хачит или авете кастен кадер була ади. Он на була ана эми бияке взыскание бар. То есть бияке арбитражный судка тиемит буки хачит или авете умсемит уже иск перевит. Он на убли тролдер киллери. Олиһин булганы бие. Тинник норманы тутус патак стратта мәтерлекте төһәр бәгай. Аттан бие хаулана наһа улхан әлбәгә хук, онна биле сокона хук кәрди дигән ми бие хана әлбәгә хук. Аты булганы биле в основном ыксаннар кирелләр ди. Кәрдә, например, бие ха отвод ли сосектен бар. Аны жандар намере аңоттыралар, онна уже бүген мәһим демара кәдитен бар. Дина бар, ол кәнтен сы договор куплю продажи ден или бат тахтар булды. Или договор аренды. Аны ол хорыктар булган ыксан хайлар, хорыктар булган анатын бар билеттер де булды. Биле метер, биле разрешительный документацияны ол бакка халалар. А так бу эти атын ол бастыр кумду кирен, чёрный или сыру, кара или сыру тренген бие вахтар. А так бу биле он эсе бир туга ден ол договор эти особенно нехленияга хөп хур бу юр кайсы үлеттерлек агаятлар. Урку хобур хевески бремелис костарга 2-кинче 615 кивлилер телисниктер мастердер билен лесничестволарга 500 тенере такса кивлилер. Огун хобур урут кас бидди деремне лесник бар болганы билен 4-5 деремне бир лесник. Ото лесник мастер. Ол кии болганда хобур хас кедеген биремите деремнелери кеде хилден олду гвардар хубер. Onu bunu уже ok ki kahin kilerin ki tehyaktırdı ki mere bilim masını da imbar bolla dan taksan bile уже отвод вот мы сирин олага як мас оттугун ин кеден кебен. Onu bir bir kete bihan kallağını bile ol ne niye zakonu diye. Jinir ki ni kimde bihan nuk uğrar on kede hindin bu batak. Bu batak. Onun diye mahu uçuttahan kaydak barari. İti
Bu tuhaf forumda mi solada bir tentör diyorlar, burası paralar, bu temiye çok kaya huaktar, bir hiç dahtan o kayanı pakka hece bu. O tut sallağı da neydarından horoq engele yolları ardiyen eterdi. Orta heti mahı uçu türtelilte bu bihegi lisostrayikiller diyenler bit. Lisostrayikiller eterliteler. Bu lisostrayikiller eterlilte bunu lülabite haqarı gırır attı. Oğur bir hiye haqa bu ispediyesi daltı onun için laqa terlili bite. Onunla urut osalınom heti lisostroistva mas dühö yünlerin. Barda ağırlan turar diyen. Barda kartatın oğullan hanlık parodu yünlerin. Kandık master yönelilerin kas üldükleri, kedidlerin bartağılan durur. Ondan ol bartağılan ağınlar lisnişistolarından, kvartalarından bartağılan bu gosudarstvene oyur reyestrin oğurulur. Bartağımda kiren durur. Ol günün baran ol lisostroistli hebeski biremediğer bartağı oğullu da yükse. Потому что территория бит нахалган булды. Кит бит нахалган. Ондан ла кылбык Россия лесостроителлер бар экен эле биттер. Новосибирскедер, Московскедер, Ленинградскедер. Ондан эти кому юк ихин эти перестройка бир эмедер объём лаппа аябыты. Ол муну быхылларга билин. Ону барты биене денеси бир проблема бит Андрей Токбатты. Барты кумагы. Аны улган хартыз барты кумагы. Вот таксационное описание демит барты кенегелер кенегелер аха кобур оны хас бидди маны точканы лондонны барты бар тоф үйнерен деп а огын буны бу бырыңыттан биги правительствен турорсан турорсан биги ме бару турорсан мат бу министерство нингитте компьютер биги бырыңыттан машта лес учетны үлен хагалат бу сахари гер хөп а огын буны биги телте билен Россия быйыл кобур Россия биги телте булантын бен бырыгын буланмандан оңдур. Bunların bolunda bir государственная инвентаризация лесов тени 4 миллион орбут бут. Быйыл 3 миллион орбут. Оны үксе бары лесничество олар бут. Ол үлен оғылдағыны гар бей ол бары да ол лесной ресурсы сыпырата, картата, имбарата электронной база терия бут. 3-4 жылынан ол базаны терия бут. Улахан сорук тақпыз деп. Аны бұны сир білінесі, сир вопроғын лайқы татан тұран жеде тағыт жауғын бірген территория бұд ойыр хереген. Он тұғыз бұны кадастырға тұр баққа тұрар. Білін деп. Оғын кем бағар керен, қандың бағар кей кадастырға тұран, оны рағаны вопрос еме, бұл министерство өтігенге әлбәқтір. Оғын бұны ме кадастыр өлені қаңылатып, бе бұлырыңғыттан. Бұлырың 4 миллион орды бұд, бұлырың 4-ден 5 миллион. Хеті хылғы Bihi terilte bit sahahiriger milyar kurduk kaçıga ülen horur. Onunla mi bu yıl bile hebeski bile mi kurduk bu yıl kadastırga hobur 14 bihi filial bitilir. Ondan hiti ol inventarizasyaya hübbetçe. Onunla mi urukka hebeski bile mi kurduk onun barı lisostreyiciler, Rusya barı lisostreyiciler falan sahahirin bahın oyurun uçuktan, beredekten, hangardan onu kulağın öyle ne hakkında? Bu manna o yürü çölüger tüheri tuhunan cesana federaline hakkın tağıstı. Bu hakkın raha tuhanar cönge ulaşan mehiyves kepi poluqta toji tekhane en kasmahı huğulardın dağın ölçü mahular doğan gendi. Tamam. Onu kinder bu mahala doları aranı bir yaka pitomnik nadı bolla adı çoğuna. Tam bu sahihler bulanı bir de pitomnik soğuk. O bile hebeski vremetten barını her. Тогда такая биеха сахаригер масалар дута ден были тон куханык кини анык олур. Бу уже искусственный мага искусственный лес восстановление были олур даун, оно мет схожесть там это были туга проживаемость тем были. Таком бегем аргента на гаях полар. Олин олур даун. Вот там бебит естественный бит ордук. Биен естественный бит ордук. Например, мас семетин гар, он таком было на ордук. Otun masiyetini her ne miyet çoğu çoğu tur bulaktır dedikinler. Ol hokonga mas pasif ol masiyetinin olurdur aksallı var. Onu iyi minne manlık ümit seyhanın olurdu ahtakın. Onu kayda kahigi Andrei tuhtu cahati beyat, Julia cahati. Otun bu hanga hanga to hanga kalla kat. Hanga istemedi de.
Манна хабалана улахан терилте туах тебе тете дибили. Биремете биринген, белемнене биремете. Ага. Кимде белеме хуах билеген буха конкирери гелди? Блин, белеме хуахтар, блин, Россия бары питомниктара быйыл олордубут, холбур ол саженистарын, хеп мастарын даганы олоттоқо, ол хети ол хокуны кимде бидде телте толорор кыға хуах. Отчема сух, отчема никакого. Где был он саженец? Там и без состав был. А не был на Олгунго Тухтин. Ол саженец, кэттен, отут брыген, отут да, отут брыгена, маны хабылах силистях. Система. Он был на отой агаяк питомник Россия, он был. Что блин, бияка сюда питомник, он рор кахалка виски обидит. Кахалка виски. Кахал, ол кахалката, а не было на буджаннор блин, эти были этилер дети малин, как все пикурдук мастерин сына, ты говор, ол кинели мне, он на мне качелару битерем бардвар. А на втором было ол саженец, на мне районированный был так, то есть би условия тебя басех так, так. Когда дрес очень то на голову на кейн лордо. А не было на твох тен, че тебе были, когда идар Эх, вот бияка, кумагон орор хобот тутуллар дияны ми хорах парите, батсабына. Хеп, ол тэхэ кырджигэй, тэхэ рунна. Бирин пока ол тутул, завод тутуллуват. Ага. Тэ чоуны мэнэ туга хоқ баллаад, олого хоқ кэпсэти. Олого, олого кэпсэти. Сурах кэпсэти. Аны тэндик хобот мэнэ маха туттуват эйпатты, бихиги тип битэн холбэр хирэрэ битти. Хан бияна да хас малала. Сумалата бэт бияна. Смалалаған ехен кейт маға өтшіғен әрбеттірі бұл. Ото бігі бәспетті наға ұмалала. Барты, бігені білі қоту ұсловия болмайды. Оғын бұлында маспыт бар, ваше смалистістен смалаты әлбек. Оғын мәнәк производства бар бата ол кендері бағар тағы. Өтші ой бігі маспытын туғамық кейден бағарар кей ағаяға бітті. Қайда ғайандырый? Антон, иди, сіз бұмажды комбинаттар білейін, мен білер бінен сабылды тұралды бұрақ бат. Аңынар ер хақа хергер тембөлі бақша инфраструктура өрсәді бата хергер. Тейт мағынан көрін олар әсерге қылылы бат. Қылылы бата бұл. Отто бұқсынан ойыр промышынан сайынларын нада да бұқты дейін. Өтші мен ұйтып бұмақ. Нада, нада. Онына біле жоңы өле тақсайды бұл бәлі. Зәп, кем Андрей, Владимир санағыр? Нада, потому что тұқ, әме бар тұны растық қанады ем бір, әргін мастын. Оны өлемі көстер болды. Зәп, Андрей санағыр? Атымен санағыр. Хамы тұтақ бір направлене болыры болу, ақала әрген. Оны қалады бұла. Лесі бірмесінде комплексында үлі бәместеді тақы. Оны бігі мантан пояс келдіғана, пояхынан оның хақы әріттен туара таққар төттірі зұғырғыс көңінде бүкілдік. Оны ондан ады де. Сырқыланы тәрдәқында? Отын, бігі ойыр бұд, бігі байбет болады. Олғын байын бір тұхаға тақсықтақ, особенно ол сеппетмас. Оны едерге төмен тұқ тепін барымын. Бігі қайдан шығы, ол Иркутскай дәрінгітті конкуренция бетін алғы ғырған. Оны мен мәл жидіне тәйтшім әді тойыт тұрғы дейіндіғаны. Бігі именне тиіппет сақабыт дейті плотнаға үддік. Оның качествата шуай. Оны ғайындырығы қадейбін. Сәр, бігі тұн бұ ойыр промышынна ғайдың бағарабыд. Тоғы дейтақын өлемесеті тақсар дейін, оны тұн мағы сөпкі, оны көжістіяқтық туғаннаққа абыраллақ болады бүджекі өп кейді. Бүджекі мен өп кейді. Сәр, көрсе қадері, анам берін тіміктей бейді.